Good afternoon, Malardak. How are you? Magkupul-kupul po na. Partner. Bye, Lucky. Ito ba brown? Kahit ay trabaho sa ibabaw. Hello, bird. Ayaw kahadlok. Ayaw lupad. Good afternoon. See you again. Mula kang pako. Money flood control. Ayan na sa baha. Nadaghang mga birds. Kaya limpyo man. Nakang isda. Bye-bye. Uy, lakaw. Lakaw. Oh, cute. Wow. Busog ka na? Bye-bye.